Stas trop trop, Stas trop trop, trop trop rigolo. Las trop trop, Las trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, c'est l'ami qu'il nous faut. Voilà, c'est bon à présent. Waouh, il est beau mon sapin. Oui, et puis il va continuer de grandir comme toi. Ça y est, papa, je peux le décorer maintenant? Bien sûr, trop trop. Mais je ne sais pas où maman a rangé la boîte des décorations. Et quand est-ce qu'elle revient, maman? Quand elle aura fini de faire ses courses. Moi, je vais continuer à préparer le dîner. C'est trop long d'attendre, maman. Voilà déjà une guirlande jaune. Petit sapin. Et avec, tu seras bien au chaud. Et hop! Une décoration! Les jolis colliers de maman. Jolie toutes ces boules de Noël. Les cravates de papa, ça fait des belles guirlandes. Des belles chaussettes pour le Père Noël. Une pour maman, une pour papa et une pour Trotro. La carte de mamie. Et voilà. Il manque quelque chose. L'étoile. Ah, coin coin est jaune comme une étoile. Plus que toi. Et c'est parfait. Coucou, c'est maman. Oh. Oh. Le beau sapin. Le beau sapin. Oui, et c'est moi qui l'ai décoré tout seul. Il est superbe ton sapin, trop trop, bravo. Il est parfait pour Noël. Il n'y a rien à changer. Sauf Nounours, parce que la nuit, il doit dormir avec son trop trop. Las trop trop, las trop trop, trop trop rigolo. Las trop trop. L'âne trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, c'est l'ami qu'il nous faut. Trop trop rigolo. Papa, papa, regarde, j'ai enlevé mes bottes tout seul. C'est bien, trop trop, bravo, trop trop. Range-les dans le placard, s'il te plaît. Oui, papa. Les grandes bottes de papa, les moyennes de maman et les petites de Trotro. Elles sont vraiment grandes, celles de papa. Hop, c'est facile à mettre. Oula, oula! Mais c'est difficile de marcher avec. Avec ça, j'ai les pieds de papa. Hop, hop! Je vois tout bizarre. Comme ça, je suis papa d'en haut jusqu'en bas. Bonjour, je suis le papa de Trotro. Oh. Bonsoir, Trotro. Ha ha ha.
quelles sont les nouvelles. C'est drôle de jouer à papa. Bonjour, madame, maman. Tiens, tiens, mais qui rentre dans la cuisine? Je suis le petit papa. Bonjour, monsieur le petit papa. Le petit papa veut sa tartine de confiture pour lire son journal. Coucou, maman, je suis trop. Je fais un câlin à mon petit nounours. Tiens, le petit trottereau, voilà une bonne tartine de confiture pour ton goûter. Miam, miam, le petit trottereau va se régaler. Ah non, trottereau, c'est moi. C'est mon nounours. D'accord, tu as raison, trottereau. Oui, et moi, je suis votre trottereau, et c'est très bien comme ça. Et la tartine de confiture, elle est pour moi. L'âne trop rigolo. L'âne trop rigolo. L'âne trop, c'est l'ami qu'il nous faut. Aujourd'hui, je suis musicien. Ah. Écoutez bien, les amis, je vais jouer de l'accordéon. Do, mi, sol. Ouais, superbe. Ah, c'est facile. Je plie, je déplie, je plie, je déplie. Bling, bling. Ah, c'est rigolo cette musique. Bling, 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 bling. Ne bougez pas. Ce spectacle n'est pas fini. Taratata! La trompette, j'adore ça. Il faut souffler dedans très fort. Encore plus fort. Ça vous plaît, les amis? Merci, merci. Ah, c'est fatigant de jouer. Mais j'ai encore envie de faire de la musique. Vous n'avez pas une idée? Mais oui, quelle bonne idée! Merci, nounours! Ah, cette fois-ci, je vais faire encore plus de bruit. Ah, ah, oh, quelle belle casserole! Ça va faire un bon tambour boum badaboum! Boum badaboum, boum badaboum, boum badaboum, boum badaboum, boum badaboum. Hein? Boum badaboum, boum, boum badaboum. Mais trop. Oh. Oh. Boum badaboum, boum. Je joue bien, dit maman. Tu as raison. Il me manque quelque chose. Des cuillères. C'est comme des baguettes. Boum, boum badaboum. Boum badaboum, boum badaboum, boum. Boum badaboum, boum badaboum, boum badaboum, boum badaboum. Bravo, Trotro, tu joues très bien du tambour. Boum badaboum, boum badaboum. Elle fait du bruit, la musique de Trotro.
Maman, regarde mon beau costume de judo. Il est très beau, Trotro. Avec, tu ressembles à un vrai champion. Le professeur de judo est content de Trotro. Il dit qu'il est très doué. Ya ta. C'est bien, mon Trotro. Ya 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 ya. Moi, je suis un petit champion de judo. Hey, Lily, Nana, vous avez vu? Je suis un petit champion de judo. D'abord, ce n'est pas parce que tu as un habit que tu es un champion, Trotro. Et puis, les champions de judo, ils ont une ceinture de couleur. Oui, c'est vrai. Et toi, elle est blanche, ta ceinture. Mais... Maman, maman! Oui? De quelle couleur est la ceinture des champions de judo? Je ne sais pas très bien, Trotro. Suivant la force, il y a plusieurs couleurs, je crois. Des couleurs? Comme l'arc-en-ciel? Oui, c'est ça. Demande à papa, il doit savoir. Papa, papa, c'est quoi les couleurs de l'arc-en-ciel? L'arc-en-ciel, c'est rouge, orange, jaune, vert, bleu, indigo et violet. Mais pourquoi veux-tu savoir ça, Trotro? C'est pour être un vrai champion de judo. Les cravates de papa, c'est comme des ceintures bleues, rouges. Je ne me souviens plus des couleurs. Tant pis, je les prends toutes. Oh, je vais être un très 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 fort petit champion de judo. Tu m'attraperas pas, Lily. Tu m'attraperas pas. Oh. Nana, Lily. Chat. Vous avez vu, je suis un super champion très fort maintenant. J'ai toutes les ceintures de couleur. Oui, mais à cause de toi, c'est moi le chat. Touché. Oh, attention, c'est trop trop le chat. Chat, Lily. Tu m'auras pas, Lily. Oh. Ça y est, je suis championne de judo. Moi aussi, je veux être championne. Tu n'auras pas mes ceintures, Nana. Youpi! Regardez, moi aussi, je suis championne de judo. Super drôle ce jeu de champion. Allez, encore. Oh, ouais. La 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 l'air, j'ai plus de ceintures que vous. C'est moi le plus fort des petits champions de judo. L'âne trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, l'âne trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, c'est l'ami qu'il nous faut. Trop trop rigolo. J'espère que Lily va bientôt arriver. Bonjour, Trotro. Viens vite, Lily. Je sais à quoi on va jouer. On va jouer à cache-cache. C'est toi qui comptes. Tu comptes jusqu'à 10. Tu triches pas. Ah, 1, 2, 3, 4, 5, 6, là, je suis 7, bien cachée. 8, 9, 10. Ça y est, j'y vais. Je vois tes oreilles. Tu es derrière le fauteuil. Allez, on recommence. Tu comptes. Oui. 1, 2, 3, 4, 5. Là, c'est sûr, elle ne me trouvera pas. 7, 8, 9, 10. Attention, j'arrive. Je vois tes pieds, Trotro. Tu es derrière le rideau. Oh non! Encore une fois, Lily. Oh. 1, 2, 3. Attends, elle ne me trouvera jamais. Peut-être par là. Trop trop, tu es découvert! Je vois encore tes oreilles. Elle est vraiment trop forte, cette Lily. S'il te plaît, Lily, laisse-moi encore une chance. D'accord. 1, 2, 3. Non, là c'est trop facile.
voir. Mais où peut-il bien être? Je ne sais vraiment pas où Trot-Trot se cache. Tant pis. Bon, je vais perdre. Yaou, j'ai gagné. Je ne te vois pas Trot-Trot, mais je t'entends, tu es là-dedans. Bon, on va jouer à chat. Tap, c'est toi le chat. Je vais t'attraper. Dame Trot-Trot, Dame Trot-Trot, Trot-Trot rigolo. L'âne Trot-Trot, l'âne Trot-Trot, Trot-Trot rigolo. L'âne Trot-Trot, c'est l'ami qu'il nous faut, Trot-Trot rigolo. Allez Trot-Trot, rentre vite. J'ai gagné la course de sac à patates. C'est moi le champion. Oui, mon chéri, tu es le champion, mais il faut sortir du sac maintenant. Non, c'est mon sac porte-bonheur. Papa, j'ai gagné la course de sac. Regarde comme je saute. Oh! Trot-Trot, arrête un peu de sauter, tu vas finir par tomber. Ne t'inquiète pas, je suis le champion. Allez, champion, va jouer dans ta chambre en attendant que le dîner soit prêt. Miam, miam, d'accord. Attention, Trot-Trot. Nounours, j'ai gagné la course de sac. Bon, à quoi je pourrais jouer? Ah, je sais, avec mes camions. Oh là là, j'ai perdu mon sac. Tant pis pour les camions, je vais plutôt jouer au ballon. Oui, je ne peux pas jouer au ballon non plus, j'ai une idée. Je vais jouer au sac à patates. Non mais tu l'entends? On dirait un petit éléphant qui fait de la corde à sauter. Trot-Trot, pose ton sac et viens dîner, c'est prêt. J'arrive. Et tu vas manger avec ton sac? Oui, regarde. Ah. Tiens mon champion en sac, mange bien. Et après, on ira prendre ton bain. Oui maman. Trot-Trot, viens prendre ton bain, il est juste tiède. Et voilà, je suis prêt. Oh non Trot-Trot, il n'est pas question que tu prennes ton bain avec ton sac. Mais maman, c'est mon sac porte-bonheur, je ne peux pas l'enlever. Pas de sac dans le bain Trot-Trot, un point c'est tout. Et en plus tu vas le mouiller. J'ai une idée maman. Tu vois, maman, c'est Nounours qui garde mon sac porte-bonheur. Tu ne vas tout de même pas dormir dans ton sac, Trot-Trot. S'il te plaît, maman, je peux le garder. C'est d'accord. Tu peux le garder, mais seulement pour cette nuit. Merci, maman chérie. La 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 la. L'âne Trot-Trot, l'âne Trot-Trot, Trot-Trot rigolo. L'âne Trot-Trot, l'âne Trot-Trot, Trot-Trot rigolo. L'âne Trot-Trot, c'est l'ami qu'il nous faut, Trot-Trot rigolo. Boing, boing, j'aime bien jouer au ballon, c'est rigolo. Et en plus, je suis très fort au ballon. Qu'est-ce que tu veux, Trot-Trot?
Tu joues au ballon avec moi? J'ai encore plein de choses à faire. Non, trop, pas maintenant. Oh, dommage. Eh bien, pourquoi ne pas demander à papa? Ah! Oh! But! Joli tir, trop. Merci, papa. Dis, tu joues au foot avec moi? Pas maintenant, trop. Tu vois bien que je suis occupé. Oh, toi aussi. Alors, je peux t'aider? Mais oui. Très bonne idée, trop. Tu pourrais mettre les feuilles dans la brouette? Oh. Bon. Et si tu faisais du vélo en attendant que je finisse de jardiner? Un, deux, trois, quatre, cinq, sept, 20. Bonjour, Lily. Tu joues avec moi? 9, 12. Hein? Non, pas maintenant. Parce que là, je compte jusqu'à 100, tu vois. 12, 8, 22, 13. Jusqu'à 100? Mais c'est long! Pas maintenant, je te dis. 18, 17, 14, 13, 23, 48. Pas maintenant, 69, pas maintenant. 18. Mais moi, c'est maintenant que j'ai envie de jouer. Au moins, toi, tu as toujours le temps pour moi, Nounours. En Afrique, il était une fois une girafe et un zèbre. Ils adoraient jouer au ballon. Mais ce jour-là, le ballon tomba juste à côté d'un lapin caché dans l'herbe. Ha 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 ha. Oh! Trop? Hein? Quoi? Eh bien, j'ai fini de compter, tu viens jouer? Pas maintenant. Tu vois bien que je suis occupée. Oh! Alors, le lapin donna un grand coup de pied dans le ballon. Trop? Oh! Et si on faisait une partie de ballon tous ensemble? Oui. Vous voyez bien que je suis déjà occupée. Pas maintenant. L'âne trop rigolo. L'âne trop, c'est l'ami qu'il nous faut. Trop rigolo. Trop, c'est l'heure de la sieste. Oh non. Si, on range tout ça et vite au lit. Mais papa, j'ai encore envie de jouer. Tu sais, papa, je n'ai vraiment pas sommeil. Si tu veux jouer avec Lily, il faut d'abord te reposer. Je n'aime pas la sieste, ça ne sert à rien. Et je ne veux pas entendre de bruit. C'est maintenant que j'ai envie de jouer. Chut, Nounours, pas de bruit. Et maintenant, on va jouer tous les deux. Je vais te faire une cabane. Tu aimes ta nouvelle maison, hein? Tchou-tchou! On veut passer. Tchou-tchou! Oh, on fait trop de bruit! Oh. Oh. Je vais faire une promenade à cheval. Allez, plus vite! Un canard, une poule, une oie, un poussin. Ah.
Debout, Trotro, tu peux aller jouer avec Lily maintenant. Tu vois que tu avais besoin de dormir. À quoi on joue, Trotro? À la course. Le premier arrivé à l'arbre a gagné. D'accord, partez. Oh, je suis trop fatiguée. J'ai envie de dormir. Gagné. Ah, et si on jouait à faire la sieste? Mais tu sais, Trotro, je n'ai vraiment pas sommeil. Trotro? L'âne Trotro, l'âne Trotro, Trotro rigolo. L'âne Trotro, l'âne Trotro, Trotro rigolo. L'âne Trotro, c'est l'ami qu'il nous faut, Trotro rigolo. Oh, les belles framboises. Ah, ça pique. C'est tout doux dans la bouche. Et elle est bien mûre, cette framboise. Elle est sucrée comme un gâteau. Un gâteau. Ouais, youpi. Youpi. Maman, et si on faisait un gâteau aux framboises? Bonne idée, Trotro. Je vais faire la pâte. Et moi, je vais cueillir plein de framboises. Doucement. Oh, toi, tu es trop écrasé pour aller sur le gâteau. Oh, celle-là, comme elle est belle. Elle est trop grosse pour aller sur le gâteau. Hop. Il y en a tellement. Je peux encore en manger un peu. Miam, miam, miam. C'est tellement bon. Oh là là. Oh, mon panier est vide et j'ai presque tout mangé. Heureusement, il en reste encore. Mon panier est bien rempli. J'en ai beaucoup cueilli. Oh, oh, mes belles framboises. C'est bon aussi quand elles sont écrasées. Qu'est-ce que je vais faire? J'ai tout cueilli. Ouf, il en reste encore une. Oh non, ma framboise. Rends-moi ma framboise. C'est moi qui l'ai vu le premier. Oh non, l'oiseau, elle est à moi. Oh, il y a des prunes. Je vais les mettre dans mon panier. Maman, tu aimes les gâteaux aux prunes? Oui, c'est aussi bon que les gâteaux aux framboises. Et c'est encore mieux, le gâteau de Trotro sera beaucoup plus gros. L'âne Trotro, l'âne Trotro, Trotro rigolo. L'âne Trotro, l'âne Trotro, Trotro rigolo. L'âne Trotro, c'est l'ami qu'il nous faut. On va faire un goûter. Ah! Oh! Oh! Tu peux m'aider, Lily? Viens, Trotro. On sera mieux sous cet arbre pour goûter.
On va manger du chocolat. On va partager. Le chocolat avec du pain, c'est bon. Oh non! C'est tout fondu. C'est normal, le chocolat, ça fond quand il fait chaud. C'est bon quand même, le chocolat fondu. Oui, mais ça colle. Tiens, rince-toi les mains, Trotro. Moi, j'ai encore faim. Pas toi, Lily? Des gâteaux à la fraise. Ah, ça va être bon. Une abeille! Ne bouge pas, Lily. Tu sais, les abeilles préfèrent les gâteaux aux petites filles. Oh, oh merci, Trotro. Tu m'as sauvée. Maintenant, j'ai soif. Je n'ai qu'un seul jus de fruits. Et moi, j'ai deux pailles. C'est rigolo de goûter sur l'herbe. Oh oui. Oh non, il pleut. Notre goûter est fichu. On va être tout trempé. Mets-toi sous la nappe, Lily. Elle va nous abriter. Votre goûter, les enfants. Merci, maman. C'est bon de goûter à la maison. L'âne Trotro, Trotro rigolo. L'âne Trotro, Trotro rigolo. L'âne Trotro, c'est l'ami qu'il nous faut. Trotro rigolo. J'ai une idée, ça va faire une belle cabane. Ce sera ma cabane à moi. Je vais m'installer tout de suite avec Nounours. Oh! La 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 la. On est bien dans notre cabane, hein, Nounours? Vraiment bien. Tu es là, Trotro? Oui, tu as vu ma cabane, Lily? Elle est très belle. Ça doit être rigolo de jouer là-dessous. Je peux venir avec toi? Impossible. C'est beaucoup trop petit pour deux. Enfin, pour trois. Tant pis, je vais chercher une autre cabane. J'ai trouvé une très grande cabane. Bonjour, voisin. Bonjour, voisine. Elle est belle, ta cabane, Lily, mais j'aime mieux la mienne. Chez nous, c'est plus petit, mais on est bien. Hein, Nounours? Oh, Nounours, où es-tu? Oh, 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 aïe. Ma cabane, elle est toute raplapla. Tu peux venir dans la mienne, elle est assez grande. J'ai une idée. Lily, viens m'aider. Ah.
voilà, Lily. Ta cabane est encore plus jolie comme ça. Bravo, Trotro. Et regarde, on peut même faire une entrée. Ah. Nounours, tu viens avec nous? C'est notre cabane à tous les trois. L'âne Trotro, l'âne Trotro, Trotro rigolo. L'âne Trotro, l'âne Trotro, Trotro rigolo. L'âne Trotro, c'est l'ami qu'il nous faut, Trotro rigolo. Trotro, tu me passes le crayon rouge, s'il te plaît? Non, je ne peux pas, j'en ai besoin. Alors passe-moi le jaune. Non, je vais en avoir besoin juste après. Bon, passe-moi le crayon dont tu ne te sers pas alors. Non, ce sont mes crayons et j'en ai besoin pour mon dessin. Tu n'as qu'à jouer à autre chose, Lily. Non, Lily, touche pas au volant, il est fragile. Tu vas le casser. Non, pas celui-là, c'est mon préféré. J'ai envie de le regarder maintenant. Bravo, tu as gagné, Trotro. Tous les jouets sont tombés. Ce sont mes jouets. Eh bien, je vais aller prendre mes jouets. Lily, tu peux me prêter tes rollers? Ah non, je m'amuse trop bien. Oh, Lily, laisse-moi essayer. Non, ce sont mes rollers. Je te prête tous mes crayons pour ton dessin. Non, je n'ai plus envie de dessiner. Tiens, je te prête aussi tout ça. Non, ils ne sont pas aussi bien que mes rollers. J'ai trouvé! Je te prête mon camion à roulettes et ma trompette pour faire le klaxon. D'accord. Un petit camion veut passer! Waouh! Se prêter les jouets, c'est plus rigolo! Tiens, Trotro, tu vas aller au potager cueillir quelques légumes. Ah oui, j'aime bien ça. Tu prendras pour la soupe une pomme de terre, deux poireaux et trois carottes. Tu te souviendras? Oui. 1, 2, 3, je vais au potager. 4, 5, 6, cueillir des légumes. 7, 8, 9, avec mon panier neuf. Bonjour, petit potager. Je viens faire des courses pour maman. Voilà les carottes. C'est difficile. Mais pourquoi tu ne veux pas venir, petite carotte? Comment fais-tu pour être aussi orange alors que tu pousses dans la terre? Et de une. Et de deux. Et de trois.
Allez, j'en prends encore. C'est si amusant. Ah! Les poireaux, c'est rigolo. Ils ont une toute petite barbichette toute blanche. Ah. Celui-là, on dirait que c'est la barbe du Père Noël. Vous avez été bien sages, les enfants. Je prends encore deux poireaux pour faire les cheveux du Père Noël. Avec les pommes de terre, c'est la surprise. Tu es toute petite, toi. Peut-être qu'il y en a une grande là. Ah! Eh bien, petit gourmand, elles sont bonnes les salades de mon potager. Ça y est, j'ai ramassé tout ce qu'il faut pour la soupe de maman. Miam miam, la belle poire au jour rouge. Ça, c'est pour Trotro. Tiens, maman. Mais Trotro, tu as pris plus de légumes qu'il n'en faut pour la soupe. Ah, je sais, mais comme ça, tu pourras en faire plus. J'aime bien la soupe, moi. L'âne Trotro, l'âne Trotro, Trotro rigolo. L'âne Trotro, l'âne Trotro, Trotro rigolo. L'âne Trotro, c'est l'ami qu'il nous faut, Trotro rigolo. Mais où est ma voiture jaune? Elle n'est pas ici. Elle n'est pas là non plus. Elle est sûrement dans mon coffre à jouets. Oh, ma trompette! Ça fait longtemps que je n'ai pas joué avec. Et ça, qu'est-ce que c'est? Oh! Mon flacon à bulles, je l'avais oublié. Ça ne marche pas. Oh! Il n'y a plus de produits à bulles. Heureusement que maman sait le fabriquer. Maman, je n'ai plus de produits à bulles. Donne-moi ton flacon, Trotro. Il faut un peu de savon liquide et beaucoup d'eau. Voilà, Trotro, c'est prêt. Regarde, maman, je fais plein de bulles. C'est magnifique, Trotro. Mais va plutôt les faire dans le jardin. Je vais faire la plus grosse bulle du monde. Qu'elle est belle. Ah, je vais la garder pour la montrer à Lily. Oh! Oh, je vais en faire une plus grosse et plus solide. Eh bien, je vais en faire plein. Il y en aura bien une qui n'explosera pas. Bonjour, Trotro. Bonjour, Trotro. Bonjour, Lily. Bonjour, Boubou. Vous venez jouer avec moi? J'ai vu tes bulles, alors j'ai apporté mon flacon à bulles. Et moi aussi. Regardez, je crois que c'est la plus grosse bulle du monde. Moi, je vais essayer de faire les plus petites bulles du monde. Bravo, Lily. Et moi, je vais en faire le plus possible. Moi aussi. Que c'est joli. On dirait un jardin de fées. Ah, je parie que la prochaine qui éclate, c'est celle-ci. Tu es très fort, Boubou. Allez, encore. Ce
Ce qui est bien avec les bulles, c'est que quand on a fini de jouer, on n'a pas besoin de les ranger. L'âne trop trop, l'âne trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, l'âne trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, c'est l'ami qu'il nous faut. Trop trop rigolo. Chic, il neige. Je vais pouvoir faire un bonhomme de neige. C'est facile. Allez, roule boule, petite boule. Voilà une grosse boule pour le ventre. Pour faire la tête, c'est simple. Je vais rouler une autre boule. Et voilà mon bonhomme de neige. Oh, mais il te faut des yeux. Tiens, les voilà. Et maintenant, une bouche. Je n'oublie pas ton nez. Te voilà avec un grand nez. C'est pour mieux respirer. Maintenant, tu es un vrai bonhomme de neige. Brrr, j'ai froid aux mains. Je vais rentrer maintenant. Oh, mais toi aussi tu dois avoir froid. Tu es lourd. J'ai une bonne idée, je reviens te chercher. Ici au moins, tu n'auras pas froid. Mais qu'est-ce que c'est que cette flaque d'eau? Oh, il coule. Trop trop. Ton bonhomme de neige commence à fondre. Mais pourquoi l'as-tu rentré? Il fait trop chaud dans la maison. Mais il avait froid, papa. Je voulais le réchauffer. Trop trop. Si tu veux garder ton bonhomme de neige, tu dois le laisser dehors. Tu vas avoir une bonne surprise. Coucou, c'est moi. Tiens, habille-toi, sinon tu vas prendre froid. Bonne nuit, bonhomme de neige. Moi aussi, j'aime bien faire de beaux rêves. L'âne trop trop, l'âne trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, l'âne trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, c'est l'ami qu'il nous faut. Trop trop rigolo. J'adore faire du roller. Je n'en ai jamais fait. Ce qui est bien avec les rollers, c'est qu'on n'a pas besoin de ses chaussures. Facile le roller. Hey, tu vas me faire tomber.
C'est beaucoup plus difficile avec toi. Je préfère en faire tout seul. Regarde, Lily, fais comme moi. C'est facile. L'avion de Trotro, le héros. La cafetière de Trotro, le héros. Attention, Trotro. J'ai failli tomber. Ouf. Applaudissez le grand saut de Trotro, le héros. Hein? Bravo. Oula. Et la chute de Trotro, le héros. Tu as raison, Lily. C'est pas facile, le roller. D'ailleurs, j'en ai assez, moi. Ce qui n'est pas bien avec le roller, c'est qu'on n'a pas ses chaussures pour rentrer à la maison. L'âne Trotro, l'âne Trotro, Trotro rigolo. L'âne Trotro, l'âne Trotro, Trotro rigolo. L'âne Trotro, c'est l'ami qu'il nous faut. Trotro rigolo. J'ai bien dormi. Bonjour mes petits pieds. C'est rigolo de jouer avec ses pieds. On peut faire plein de choses. Aujourd'hui, je vais me servir seulement de mes pieds. Et voilà Nounours, le grand acrobate qui va faire une petite pirouette. Très bien Nounours. Et maintenant, une double cabriole. Magnifique Nounours. Je crois que tu es prêt pour le triple saut périlleux. Oui, bravo Nounours, quel acrobate. Et voilà, le numéro de Nounours est terminé. Bravo, bravo. Bienvenue dans le pays où l'on ne se sert que de ses pieds. Et maintenant, Nounours, je vais faire ton portrait avec mes pieds. Et voilà ton portrait, Nounours. Oh, cette chambre a besoin d'un peu de rangement. Tu ne trouves pas, Nounours? Et hop, au garage. Ce livre est très intéressant, mais je n'ai pas le temps de le lire pour l'instant. Et hop, ranger. Ce ballon devrait être dans la caisse à jouer. Ouais, du premier coup, je suis un vrai champion avec mes pieds. Qu'est-ce que je pourrais encore faire avec mes pieds? Tiens, Trotro, voilà ton verre de lait. Regarde, maman, aujourd'hui, je fais tout avec mes pieds. Je vais boire mon verre en le tenant avec mes pieds. Trotro, je crois que tu vas faire une bêtise. Oh! Je te l'avais bien dit, Trotro. Ne t'inquiète pas, maman, je vais tout nettoyer. Même les bêtises, on peut les réparer avec les pieds.
L'âne trop trop, trop trop rigolo. L'âne trop trop, c'est l'ami qu'il nous faut. Trop trop rigolo. J'adore la tarte aux fraises. Je vois ça, Trotro. Je vais faire une petite promenade, Trotro. Tu veux venir avec moi? Non, papa, je préfère rester à la maison. Tu sais, aujourd'hui, Boubou vient jouer avec moi. Comme tu voudras. À tout à l'heure. Oh, à tout à l'heure. Maman, où est Boubou? Mais Trotro, Boubou ne vient pas tout de suite. Il arrive tout à l'heure pour le goûter. Oh. Va jouer un peu en l'attendant. Oh, je n'ai pas envie de jouer tout seul, ce n'est pas drôle. Il n'y a rien à faire dans cette maison. Le nouveau fauteuil à bascule de papa, je vais l'essayer. C'est rigolo de se balancer avec le fauteuil de papa. Qu'il y a d'autre pour jouer dans cette maison? Ce tapis me semble parfait pour les galipettes. Je vais battre mon record. Et un, et deux, et trois. Oh, oups! Oh, j'ai presque fait une bêtise. Heureusement que j'ai une autre idée de jeu très amusant. Voici un magnifique trampoline. Et hop, sur les pieds. Et hop, sur les fesses. Et hop, sur le dos. J'adore sauter sur ce lit. Et voilà une bonne cachette. Mais... il n'y a personne pour me trouver. Trotro, oh, Boubou est là. Chic, Boubou est arrivé. Je reste cachée pour que Boubou me cherche. J'espère qu'il va vite me trouver. Trotro, Trotro, où es-tu? Boubou, tu m'as fait peur, Trotro. Quelle bonne cachette. Je connais une autre, Boubou. Suis-moi. Ça ressemble à une petite cabane. Oh, j'adore ta maison, Trotro. Il y a plein de choses pour jouer. Oui, dans ma maison, on s'y amuse toujours bien. Surtout quand il y a mon copain Boubou pour jouer.